1979 zobanar mazé ibáye nizor decór mazé ze eggúa yar agor Persian Empire or rosón accíl, Persian Empire íbaré toiyar goríbolla bóliyoré bodda eggúa party gorá cúru goijjé. Ze partyr mazé fura duniyar zedúggún celebrity asé, zedúggún raza asé, kimoti kimoti manúic asé, beggúnoré party íbar mazé córif goijjé. É party íba goríbolla bóliyoré Iranor baccáye nuwa ekkán town banaiyé, party íba fura goríbolla bóliyoré. Tói tarfor ze sulor mazé íbaye cúna cañdir plate ókkolor mazé gorba ókkoloré hána der, íbaye nize baze hár. É sulor mazé kintu decóitta ze hodún manúic asé, ítarar thaimor uore nizor ottór hána gin loon nofará. É sulor mazé maincór diyanor mazé hotá yián aiccé dé, saúwa añárar baccá ibáye, añárar raza ibáye, añára hái nofarir, bidecóttu oinno oinno hodún gorba magaiyóre ítararé cúnar plate or mazé yó, nize yó cúnar plate or mazé hána hádde. Tói tarfor decóitta manúic beggún íballa sendá fera cúru goijjé. Zekkán Imam Khomenir báfa asé, yían loiyóre manúic zeté oto bíriyóre íbar uzu ói zargói. Akér eilla óite óite Imam Khomenir taakot eilla óigiyoi, supporter eilla óigiyoi, óhonor ze eggúa raza accíl Pehlavi, ibár dilor mazé hotá yían aigiyoi. Tói tarfor íbaye nizoré nize báfedde ehón e dec yíanor mazé añár hókumot rakón muckil ói zaibói, añáttu hámaha US or modot luwa foribó hoiyóre Amerikáttu modot loibólla bóliyoré uggúa boiçók goijjé, mojolic goijjé. É important meeting íbar mazé Frans, Spain, oinno oinno Yurop decór ze hodún raza asé, Iranor ze eggúa óhonor raza accíl, Pehlavi, ibáre mocuwara dedde, no, tuñí tuthúl ári nofaribá. Iranor mazé tuáñr hókumot baki tákon boro muckil ói zaibói. É hotá yían Pehlaviye fúnonor fore Iranottú dáiyoré Amerikár mazé aigiyoi. Tóile ze sulor mazé Iranor ze eggúa raza asé, íba dáiye hoiyóre Imam Khomeniye fúinne, é sulor mazé Imam Khomeni Irakottú ammattá Iranor mazé aigiyoi. World history r mazé aijjó foijjonto eilla record no de, uggúa leader olla bóliyoré 70 lak foijjonto decóitta maincé barái loibólla bóliyoré tíyai táikke de yían. World history r mazé yían first óilde Imam Khomenilla bóliyoré. Tói tarfor ónor fore Imam Khomeni hókumotor mazé tíyai giyói. Tói Imam Khomenir ze eggúa hókumot asé íbaye Amerikár ze hodún embassy asé beggúnoré arrest gorí félaiyé. Tói tarfor kul Iranor mazé Amerikár de Israelolla bóliyoré sendá fera gorá cúru goijjé. Imam Khomeniye yían elain gorí diyé dé, etodin foijjonto añára embassy inoré nodiyúm, zetodin foijjonto Iranor ze eggúa raza accíl, íba tuáñrar decór mazé dáiyoré luwai asé etodin foijjonto. Ibáre gosái diya foribó hoiyóre Amerikáre dómki diya cúru goijjé. Mogor kintu Amerikaye Reza Shah Pehlavi ibáre kintu gosái no de.